Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lof-aer gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf, Miqyaer-euq lafkhoer laqkhaq caer-awr yawdaef daef taef-a laer jawr ma. Iqnan heugar Miqyaer-euq jarlif lafkhoer anr-eu yawqha naeq-aer taf-eu ghaq laer aer-eu dawq tiqdawq-anr tiq ghaq lof jawrgeuf kar-euq. Kofnir sar saiq dawrtuq laer aer mae arlawq. Ma-anr Jarlif nga toq laer ngeur nar, aqkaq-euq Jarlif nga toq laer ngeur nar-aq, nawq-euq dawqpae jawr-eu ghaq laer aertaq nga. Maqtaeq 22 yawzaq 39-anr haw kar-euq. Nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aertaq nga arlawq. Aqkaq Jarlif-aq nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq laer aertaq nga. Ma-anr Jarlif-aq nawq naeq-aer taf-eu ghaq, yawqha naeq-aer taf-eu ghaq, kofnir sar saiq dawrtuq laer aertaq mae arlawq. Kofnir sar saiq dawrtuq laer aer-eu saqgaqlor dawq heudawq Jarlif tiqdmq dmqlanr lafkhoer hawngae, 20 canr anr gar yamawr nga arlawq. 20 canr. Khoerba dov-ir sanqbof nae anr baebae lar nga arlawq. Dov-ir sanqbof nae anr baebae lar-awr nae aqgar anr saqsaq lar ngeur nar, Yaqkov sanqbof bae anr saqsaq lar nga. Aerkhawf ngaq nae maqmawr-euq jir ghawqmyani jav taef arlawq. Ngaq nae mawr-euq 20 canr anr nga arlawq. Kofnir sar saiq dawrtuq laer, yawqha naeq-aer taf-eu ghaq laer arlawq. Tormar-iq nyir deuq-or, yawqha naeq-aer taf-eu khoer aqsurghaq sharnoeq haw maqlor-eu nyir deuq. Sanqpaq Yeqsur-aq gar Lurkaf yawhuiq 10-anr larkeuv ngae, yawqha naeq-aer taf-eu ghaq garkawv maeqnaeq taq gar yamawr nga arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-eu nae Yeqlirkor meuq-eu ir gar tanrjoe bidae mae laer aertaq mae arlawq. Tanrjoe bidae nae bidiq nar bidiq gawr nae shirtaw taeqni diq nae gheudzae mae jeq mrmyawq yurgeuf jir-awr. Khoerngae pirma tiq ghaq oedov-euq khoer ngaq naeq-aer maqtaf nga laer aer-awr nae garjawr jawr nae can dzeur-euq mae laer aertaq mae arlawq. Nyiq ghaq tiq ghaq Leqwir tsawrhaq par oe ngae, ngaq naeq-aer maqtaf laer aer-awr nae can dzeur-euq mae jeq arlawq. Smr ghaq tiq ghaq Saqmaqlir tsawrhaq oe ngae, diqnar diqgawr taq-awr marnar markhaeq taef-aer saqluf gar mawr nae aqyawf piluf-eu cir, aqyawf piluf-eu aqgaf jav uir deuq laefnaeq-awr nae, saqpar nae kaqcuf naeq-awr, aqyawf-euq manq-anr nyaefdav-awr nae, meuq-anr sheuq-anr ghae if-awr daqyan yafduq-anr bijawr nae nargawr lavsav-euq mae laer boftaq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur aerkeuv mawf-aq, yawqha naeq-aer taf-eu ghaq yawqha-euq myavmawr dawrni, yawqha-euq maeqshi shaqzanq ciqtaeq luf-eu shaqzanq keuvle taq-euq khoerghaq mae arlawq. Tormar-iq nyir deuq-or, nawq naeq-aer tafdzaeq-eu aqgeu ghaq nya laer sharnoeq haw ma laq? Aqduimaf aqjox jawrgeuf paq nga ngeur nar, aqduimaf nga toq laer ngeur nar, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr Sanqpaq Yeqsur Kali baqdanae yawtsaq yawdawr pyeuflar-awr, Sanqpaq Yeqsur aqdui naeq-aer mirtsaq li ngae keuv jawrnaeq laf-eu mirnae, aqdui naeq-aer tafdzaeq-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur nga arlawq. Ermaqnoeqlar Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur nga aqdui naeq-aer tafdzaeq-eu aqdui naeq-aer jawrlaf-euq. Sanqpaq Yeqsur-anr nae buq-ir nar aqsurghaq ngeur nar, arnyaf-euq yawfjir, arnyaf-euq mirtavsur, arnyaf-euq family arlawq, arnyaf-euq yawfjir, arnyaf-euq yawfjir-anr nae buq-ir nar aqsurghaq yawqha-euq tsawrjeuq mae arlawq. Yawqha naeq-aer taf-eu ghaq yawqha-euq yawfjir taf-aer buq-ir nar yawqha-euq tsawrjeuq mae arlawq. Aqyuif nyir deuq sharnoeq haw maqlor. Yawqha-euq tsawrjeuq shaq-eu mawrle nar yawqha-anr tafdzaeq nya jeq mirnae, shiqshaq nae taf-eu mirnae yawqha tsawrjeuq nae arlawq. Yawqha tsawrjeuq taf-aer tafdzaeq nar yawqha-euq yawfjir, yawqha-euq yawfjir lafkhoer-euq tsawrhaq arnya nya-eu ghaq maqaer, maqnya-eu ghaq maqaer, shaqzanq ciqtaeq le nar yawqha darjaeq mae arlawq. Khoerlof durni yawqha yawfjir taf-aer buq-ir nar, shaqzanq ciqtaeq le-euq gar yadaq luf-eu tsawrhaq puqle-eu yawqha-euq tsawrjeuq nar yawqha-anr narlar dzaeq nya arlawq. Aqyuif nyir deuq-anr jawrghae maqsiq arlawq, ngaq-anr dur nar aer ma lawr. Teumirnae khoertaf-aer buq-ir-awr nae maqngeur nar aqcawq-euq tsawrjeuq-aq yawqha nae maqtaf nga siq arlawq. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur lawnmr-aq, yawqha-euq maeqshi myavmawr dawrni shaqluf-eu khoerghaq yawqha naeq-aer tafdzaeq mae laer aertaq nga. Aerkhawf aqyuif nyir deuq-or, nawq-euq maeqshi myavmawr dawrni shaqzanq ciqtaeq luf-eu aqgeu ghaq nga laer yawqha ha sharnoeq kar-euq. Yawqha naeq-aer taf-eu ghaq maqngeur nar nawq-euq dawqpae jawr-eu ghaq laer aer-eu teu 20 canr Jarlif lafkhoer boftaq-euq heu, gardanr maqtsoeq gar yawqngaef yawqkuq-aer boftaq-euq maqngeur-a arlawq. Aqdui bi dzawgeuf-eu laer, aqdui bi sharsawr-eu laer boftaq-euq mae arlawq. Tormar-iq, nawq naeq-aer taf-eu Sanqpaq Yeqsur, maqngeur nar nawq naeq-aer taf-eu nawq-euq yawfjir, maqngeur nar nawq naeq-aer taf-eu nawq-euq tsawrjeuq, yawqha-euq maeqshi shaqluf gar, yawqha-euq maeqshi shaqzanq ciqtaeq luf gar mawr nar, yawqha-anr dar mae laer hageuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali lawnmr-aq shaqzanq aqdui gharduq daq jir-euq mae arlawq. Sanqpaq Yeqsur gharduq aqdui nuiyanq dawv maqloq-a lawr. Aqdui nuiyanq dawv-eu lof-eu-aq, aqdui naeq-aer taf-eu aqdui-euq yawfjir, aqdui-euq yawfjir nae buq-ir nar-aq, aqdui-euq tsawrjeuq mae lawr. Tormar-iq nawr aqpaq jeq tsawrjeuq le? Aqkaq ma laq, maqngeur nar Larkhuiq laq, Kaqciq, Kaqyiq, Kaqyar, Manq le laq, Taiq le laq, Biqcmq le laq, arlawq, yawqha naeq-aer taf-eu yawqha-euq tsawrjeuq nawq-eu dawqpae jawr-eu ghaq mae, arlawq. Yawqha tsawrjeuq-aq yawqha-anr dar-eu mae. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.